Sorry call. Fuck. Kak. Sorry. Let's go. Yeah, I know. Ana deh pas-pas basta bagong helmet na. Basta bagong helmet na pas-pas eh. Ayoko ah. Joke lang. Hey, what a beautiful day. Oh fuck. You okay, bye? Shit, you see that? Kanin nakadrive re? Ilawom sa freeway oh.
Lasang no, binimog lasang yun na di freeway. Siminto dako kayo sa taas. May anak dia hill climb dia. Hantod dito tumoy gud sa fence. No dili fence ng parkingan na to. Katong na solar. Oh, ito. Ah, abot dito ron. Okay ra siya bay? Yeah, good. Pagtamak niya, ano sa bangag, just like. Ah. Natumba siya. Ah, gamit yung puslan yung bagong helmet. Right? Ah, Jarvis oh. Akong gisakan, ulog sad ko. Niya na dili di tuyok ko ni. Imbalik siya, iyang gisakan tong hill climb diato. Okay. Diyan sa Simabo, ko asa mo kuagi ko wala man siguro no. Natakan na ko na. Nasa man siya ron? Saka tanawa ko gawin na Simabo. Nabuang na. Gisakan na. Hap jam. Ayos kaya ano, dirito ron no. Kat santo dito tumoy. Bunbun kayo. Bunbun kayo. Kana may gwapo pero dia kani ako tanaw gakamas-kamas ko. Pero lapok ah. Kani dire pre lapok jud ni dire kasagaran. Pero init gwapo ron ba. Sud ka dia nagaugat. Wah, naman. Maze. Yeah.
Yeah, boy. Saturday rides! Dili na Sunday rides ha? Wala akong angkolo, Dari. Taga, Mulabi? Mulabi, bo. Sa Sambuanga? Sambuanga. Sibugay? Del Sur dahil. Yeah, what's yung motor call? Gamit lang ko KTM 200. Ay, KTM 200 daw. Yeah, wag na ang angkolo eh. Angkol! Stop, boss! Ayo, boss! Asa ganin nyo, Angkol? Ha? Asa ganin nyo, ha? Boss, Bukidnon. Bukidnon dahil. Oo. Asa yung YZ 250. 250 no? No, 144. 144. Reclose. Riclos. Riclos lang malakas. Pagkitawan sila sa Riclos daw. Lang malakas. No clutch. Tara ang clutch niya oh. Clutch kay gamay kaayo. Ang brake. Ang brake dara mo ni sa likod. Bangan. Tubangan ras pikas. Nagdaghan kay clutch na imong motor eh. Para ko mga angkol rin oh. Si Aya. Sambuanga. Saan motor call? Hindi na good oh. Vita deh imong motor. Vita 300. Ya, angkol eh. Call Joseph. Harley. He likes the Harley kayaknya. Me too. Kasi palagi sila tumatayo. Ready? We go. Mang Jarvis Pastrana or isa to. Woohoo!
What the fuck? Hey! Oops! Sorry, Uncle Weng Weng. Gipili ni mo ni. But I like it. Hey. Oh fuck. That's bad. Kanog unsa man ni? Gwapo dito ronda kay di ulan. Ha? Oh. Kaya nung ka last time na nagbinirahay ta dia. Last time man nagbinirahay mi dia. Ato nabdan mig baha ato nasa YouTube. Naghanag bayabas oy. Arao bayabas. Bayabas nga pula.
Amis kayo. Manang petindagahan ng baboy halas diri. What the heck, baby? Oh shit. Oh my goodness. Take your time. Huh? The fuck this one? Isodra ba kayo magara-gara o kay pitinda ko ang kahoy sa ubos. Walay ulaw kung maginahinay. Unsa naman kada? Yeah, I got it. Take your time. Advantage kay si Aya oy, kay taas kay tiil. See? Nice one. Who's that? Oh, Aries. Woo! Yeah! Sangit. Sundog ko niyo ba? May sakit pa kaya sa likod. Ha? Ito naman eh, lasang naman eh kayo. What's wrong? Oh, did it? Okay. Oh yeah, I know this place. Dagko kayo ugat dia. Which one good? Left, right?
Manong Jarvis! Aya. Oh. Woo! Daghan ang anan ko no. Woo! Ooh. You good? All right. All right. Manong! Pipoy. Turn your left, boy. There's a bypass on your left. Keep an eye on your left. There's a bypass. You can straight on shoot. You don't have to go through the route. There's a bypass on the left. Saan ni? Aldrin. Oh. Oh. Oh, make. Woo, make. Big ass route over there. Yeah. Make. Yeah, kung makabantay lang juga. Boy. Woo. Boy. Let's go. Oh, easy. Oh, easy on that side. Manong Jarvis, go ahead. Bye. All the way left. Yeah. Just go left. You don't need to go to the roots. Woo! You good? I got you. I got you. Wait. Yeah. Take your time. Hold the brake. Kaya ni mo saka. Try. Okay. I got it. Watch out. Okay. Yeah, just go left. Where Darius go.
Asa man? Mangon ba? Oh. Buang hugas. Sayaw. Padulong ko sa kahoy. Oh, tong nagsunod ka na ako ah. Magat na ako. Nanalungdan na dito na sa itong ahap. Oo, oo. Ito na sayaw. Nabangga ka sa kahoy, nakita na ko. First gear. You use first gear. Sikan to akong gamit. Itong una. But that's good yun, no? Pero nasubraan na ni mo gas. Yeah. Sayaw diretso awa na. Nagtanaw gani ko nimo kay nakasaka naman ko. Pagtanaw na ko nimo, uy, nibalik siya ya. Naka sa kahoy oh. Sa right side. Sa una lagi, lisura lagi na ulit to. Ulan. Danlog pa. Katong CR250 pa na ko akong gamit. Kami gyapon to nila pipoy. Ganito ba? Yeah, I didn't make it. Lisod kaayo. Nya dili pa gyud nato, mas dangog pa gyud kay ato kay Sa pa mo to itong gigian, di ba? oh, hubas. Pero kung mag-ulan to, sigurado gito dito. Last time we went there, kusog kaayo ang baha. Gamit mo yung stimulus. Itong PC ba? PC stimulus. Ito, magapa sila ron. Gabas sila mga 2x2 na lang ipang gabas. Manong Jarvis. Shit. Right on you. Woo-hoo-hoo! Nagkagubot na sila dito. Fuck. It's more easy if you ride them, right? Me too. Later. Whew. Aduh. Do you wanna sail away? I wanna sail away, yeah. Ha? Naulan na diha, danlog. Ay, wala na nangahulog na to dito. Baka nakasmagdong. Take your time, pre. Patay ng bungol.
Uncle Dari! Remembrance! Yeah, remember? Kita katong na cut yang kamot, kanang yang ko aron dirito. Adre ay. Anniversary dai. Yeah, dirito. I-try niya hill climb dia ba? Asa na? Oh, cut yang kamot diri naipit sa yang recluse. Ow! Sorry call. Fuck. Kak. Sorry. Kak. Kumantay sorry good. Good job though for stopping. At least wala ka ni padayon na. Di sa mo lang nakita. Dito na. Okay. Na video mo. Yeah, I did. Sorry bye. Sorry. Reaction niya. Abi na ako nilahos na juga ba? I did. Shit. Ano yung gubat ka? Walang nangyari. Walang damage. No, yung sandal ko. Yeah. Kaya nga? Yeah, I'm good bye. So kung ma-make mo, balik agad. Stop muna dito din. Yeah. Kung ma-make niya. Ha? Wah nga oy. Sorry good. Lumipat. Dire lang gyapon. Wa improvement. Hill climb dire guys. Tanawa ni si Manong. Tiguang na kayo. Kuya kay gilig. Woo. Hey! Lanjut pada. Sa pa ko. Ayun ko. Bayan to pre. Yeah. Oh. Sige. Come on. Make
That's the easiest one. Lean forward, stay right Ay, play ba? Kita sa tail. Nag-cramps. Salidahin, wing. Okay. Wait. Kakaon ko gamay da. Ayos. Okay, go. Tastes like chocolate. Wah, gamit na gid siya. Whew. I just trying to crawl it. My bike. Da. Got the nose when the hole go. Kuya, uncle. Uncle! Ah.
Oh, big! Woo! Big one. Woohoo! See that fucking pig! Ah! Sigurado ng bahal. Daghang kay baboy diri, baboy alas. Kuyawa sa ilang mga iro. Oy, hawod ka ayo. Panas baboy oy.
I'll wait here. Matay lang, nice street dito. Okay. Hindi lang. Yeah. Okay. I'm good. Yeah. Ano mo na? Ambok ng tubig. Ayun. Oh, shit. Hey, uncle, what are you doing? Ganda. Ay, ate ra. Okay ba? Bugnaw kayo na, oy. Sino may ligo diha? Dito may sa ubos dapit. Yung sementeryo. Bahala ka diha. Wala, manimog si Op. Asa man tutuwa doon eh. Taklog. Tuwang-tuwa yung bata, oh. Muni-muni style na yan, muni-muni style. Ako eh. Ako eh. Ha? Alingawa sa bata, eh. Mabaw. Nama din eh. Uy, kulang uy. Uy, Ah, uy. dili, eh. Uy. Alingawa sa bata, oh. Wala may samuagot. Wala sa inyong barangay na. Ngayon makita. Ito tamay. Madilim. Nate, Uncle Dario. Ah.